Nej saib lawm, ob tug no ntag los, ob tug pheej yog cov uas nyob tom hav pob kws es lawv tuaj ntes tau mas nim no pas tav ntxav ho tshom cees ho nim no sib tw hnav ris hnav tsho na, ob tug no na. Ob tug no ces yog ob tug tom hav pob kws ntag os. Nej yuav tsum saib zoo zoo na. Ob tug tuaj mus nyob tom hav pob kws ntag os. Mas nej txhob ua li no txaj txaj muag lawm. Nej yuav tsum paub li ntawd os. Tij yog tij, kwv yog kwv os, niam ntxawm yog niam ntxawm os, dab laug yog dab laug lawm. Mas nej yuav tsum txhob ua li no lawm. Nyias ua txij nyias feem xwb os, nyias muaj nyias tus os, ntuj yeej faib haum haum os. Mas ob tug no nkawd los yeej sib sib hlub li na. Tus txiv mas ho yog hom me zog na, tus niam mas yog tus loj loj li nej pom tus pob kws os. Tus no mas tus me pob tw ntug nthoob loj loj ho. Tus txiv mas yog tus me zog saum no mas nchav kawg li thiab, ntev los ntev thiab no. Nej nco qab tom hav pob kws los. Kwv tij Hmoob, txhob ua ntxiv na, tsis xav pom ntxiv na. Tsum na. Saib zoo na, tej no los lawv twb txawj ua ib yam nkaus os, tab sis mas lawv ua lawv tug xwb na, nyias muaj nyias tug xwb na. Ok, hais li no rau nej sawv daws paub, hais li no rau nej sawv daws hnov. Koj tsiab los, nkawd txaj txaj muag rau kuv thiab, khiav rau saud thiab na. Mas tom ntej no mus mas kom tsis pom muaj li ntawd ntxiv lawm, thiab tsis pom muaj cov mus dai caj dab mus noj tshuaj tuag puag pem tej qab zeb qab tsua, khuam caj dab tuag puag saum tej ceg ntoo tsw lwj, yoov mos ntsuab los nrog yus noj los nrog yus ua thiab. Tib tug me tsam tsam plab zais zis hle tawv tas tshav ntuj ziab lawm. Nej tsum lawm nej na, sawv daws na.